Паян ҫулсерен иртекен Ачасен ячӗпе ачасемшӗн марафон ӗҫлесе кайрӗ. Мероприятие Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ йӗркелет. Кӑҫал ӑна организаци 25 ҫул тултарнине халалланӑ. Тӑлӑха юлнӑ е пултаруллӑ ачасене пулӑшасси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча фончӗ йывӑр вӑхӑтра йӗркеленнӗ. Унӑн пӗрремӗш ларӑвӗ 1988 ҫулта иртнӗ. 90-мӗш ҫулсенче вара организаци ырӑ ӗҫсен марафонне йӗркелесе янӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫӗршывра лару-тӑру ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те организаци хӑйӗн тӗллевне пӑрахӑҫламан, тӑлӑх ачасене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Паян та вӑл хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫласа пырать. Марафона Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Уявпа саламлама Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Тӑлӑх ачана усрава илекен ҫемьесене патшалӑх 300 пин парас шутлине аса илтерчӗ вӑл. Паян яш-кӗрӗм тӗллев лартса ӑнтӑлма пултарать. Вӗсен физкультурӑпа спорт, пултарулӑх енӗпе аталанма ҫителӗклӗ условисем пур, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫултан-ҫул марафон енчӗкӗ хулӑнлансах пырать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем йышлӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫак мелпе 7 миллион тенкӗ укҫа пуҫтарӑннӑ. Ӑна ача-пӑча ҫурчӗсене, пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарма уйӑрнӑ. Кӑҫал та ҫынсем ырӑ ӗҫрен айккинче юлмасса шанаҫҫӗ марафон йӗркелӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов.